vil ég bjóða fyrsta ræðumann á sviðið, gjörðu svo vel Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir. Já, góðan daginn og takk fyrir þetta fína málþing. Það mjög þarft að vísindasamfélagið og háskólinn virkilega fjalli þetta mál frá öllum hliðum og ég vil þakka háskólunum og miðstöð lýðheilsuvísinda sérstaklega fyrir gott samstarf fram til þessa og fyrir spálíkanið fræga sem að reyndist okkur sem að stóðum í framlínunni mjög vel og gagnlegt. Það sem ég ætlaði að tala hér leiðir út úr COVID-19 sóttvarnasjónarmið. Það alveg ljóst að þegar við erum að tala hvert við ætlum að fara núna. Það ákveðin kaflaskipti eins og ég oft sagt núna. Við erum búin að vera í þessari beinhörðu aðgerðum gegn veirunni og samfélagslegu aðgerðum og ég held við séum komin núna á ákveðin áfangastað og þurfum að líta til ýmissa átta hvert við ætlum að fara næst og það náttúrulega mjög mörg sjónarmið sem að koma nú fram það hvert við eigum að fara og hvernig við ætlum að haga leiðinu og eins og ég hef sagt áður að þá held ég að þessi leið sem við erum að leggja í núna sé að mörgu leyti erfiðari, snúnari heldur en leiðin sem við erum búin að fara til þessa. Ég ætla að fjalla hérna bara sóttvarnasjónarmiðin og hvernig ég lít á þessa göngu sem við erum að fara í. Ég ætla aðeins að ræða bara stöðu COVID-faraldursins á Íslandi núna og það vita það reyndar allir. Ég ætla ekkert að dvelja við hvað við höfum verið að gera. Ég ætla að tala aðeins framtíðar horfurnar varðandi faraldurinn, hvernig ég lít á það við hverju megum búast. Verkefni næstu mánaða og ára og svo verkefni næstu daga. Ef við skoðum bara aðeins faraldsfræði kurvuna, ég veit ekki hvort það bendill á þessu. Bendill á? En ok, við lítum aðeins á kurvuna þá sjáum við þessi kurva yfir þennan faraldur dálítið sérkennileg að mörgu leyti fyrir svona faraldur og það sem að mér finnst vera sérkennilegt í þessu í fyrsta lagi hversu bratt kurvan fór af stað og ég held að það skýrist af því að við fengum svona marga einstaklinga, marga Íslendinga frá skíðasvæðunum í Alpunum sem komu sýktir hingað heim. Við fengum náttúrulega veiruna annars staðar frá líka. En þessi kurva reis óvenjulega hratt upp og á tímabili held ég að maður geti sagt að okkur stóð svona ekki alveg á sama hvert þetta var að fara. Og faraldurinn hann byrjaði hérna í lok febrúar og náði hápunkti í lok mars í viku svona cirka 13-14 og það sem kom líka kannski á óvart var það að hvað faraldurinn féll mjög hratt. Yfirleitt þessi faraldrar þannig að það tegist á þeim og þeir svona fjara út hægt og bítandi. En þannig að faraldurinn féll mjög, hann reis hratt og hann féll mjög hratt. Og ég held að það hafi verið út af öllum þessum mörgu aðgerðum sem að gripið var til og samstöðu allra í samfélaginu. Þetta þessi mynd sem að við höfum verið að sýna á covid.is yfir faraldurinn. Þetta sem sagt samanlagður fjöldi tilfella sem núna rétt rúmlega 1800 og svo þetta fjöldi smita, aktífra smitar, þetta nokkuð svipu og kurvan sem ég var með áðan og þessi kurva segir eiginlega allt sem að segja þarf hvernig faraldurinn hefur verið til þessa. Við vitum jú að frá 28. febrúar þá hafa 1806 einstaklingar hér verið með staðfest smit, voru 115 sjúkrahúsinnlagnir bæði á Landspítalann þar sem þau voru náttúrulega flest og síðan á sjúkrahúsið á Akureyri, 30 innlagnir á gjörgæslu, 18 einstaklingar þurftu að fara á öndunarvél og 10 einstaklingar létust. Þannig að ég held að við getum sagt að það tókst vel að bæla þennan faraldur niður og síðan hafa rannsóknir bæði sérstaklega íslenskrar erfðagreiningar með því að kanna útbreiðslu smits í samfélaginu og mótefnamælingu sýnt það
Það sennilega hefur það bil 1-2% af Íslendingum sýkst af þessari veiru, það ekki hærra en það, þannig að samfélagslegt ónæmi mjög lítið, þannig að segja að það gæti verið svo að fóður fyrir þessa veiru ennþá töluvert mikið í samfélaginu. Framtíðarhorfurnar og þessi spurning sem alltaf kemur upp hætta á fleiri bylgjum, hvenær kemur bylgja 2 eða næsta bylgja. Það eiginlega ómögulegt að svara þeirri spurningu einfaldlega vegna þess að það svo margir óvissu þættir sem að við vitum ekki þessa veiru. Það í fyrsta lagi við vitum ekki hvernig þessi veira heldur áfram að hegða sér. Mun hún deyja út hreinlega. Við vitum að kórónuveirur eins og til dæmis SARS-faraldurinn 2002 og þar dó veiran hreinlega út eftir ár. Hún varði reyndar ekkert mjög útbreidd og það var mikið einangrað. Við vitum að kórónuveirur ekki eins og influensaveirur sem að valda svona ástíðabundnum faraldurum, heldur meira svona viðvarandi. Þannig að þessi spurning svona þetta, mun hún deyja út, hún að missa þrótt eða ekki? Þetta ekki ljóst á þessari stundu en maður heyrir til dæmis vísindamenn erlendis vera að fjalla dálítið meira þetta núna heldur en áður. Nú það spurningin komum við til með að fá bóluefni. Þetta þessi sífellda spurning og það og við erum að fá fréttir víða að nú sé bara bóluefni að koma og menn sé að leysa þetta mál. En ég held að biðin verði lengri. Ég svona frekar svartsýnn þessu bóluefni og reynslan hefur sýnt að það tekur bara töluverðan tíma, hefur alltaf gert, fyrir að koma með bæði virkt og örugt bóluefni á markaðinn. Þannig að ég held að bóluefni sé svona ekki raunhæfur kostur í okkar plönum en auðvitað ef ég hef rangt fyrir mér þá mun enginn gleðjast meira en ég og þá getum við tekið upp aðrar nálganir og aðrar strategíur. Nú lyf, það alltaf verið að bíða eftir lyfjum líka, ef að fá lyf sem virkar á þessa veiru og það hefur töluvert mikið fjallað það og virðist nú ekki vera að það sé neitt svona sérlega góð lyf til þess að meðhöndla nema kannski bara veikustu sjúklingana. Nú við þurfum að spyrja því hver útbreiðslan í öðru löndum varðandi hættun á því hvort að við förum að fá hér aðra bylgju og svo hversu mikil hættan á smiti með ferðamönnum. Þetta líka óljóst en það sem kannski líka kjarninn í því hvort að við fáum aðra bylgju og hversu stór hún verður hvernig eru innviðir á Íslandi. Erum við í stakk búin til þess að takast á við hópsýkingar og svo framvegis og ég held því fram að við höfum fengið mjög dýrmæta reynslu núna á undanförnum vikum og mánuðum og við séum miklu betur í stakk búin núna heldur en þá til þess að beita svona markvissum aðgerðum. Og svo náttúrulega það sem við þurfum að líta til þegar við erum að tala útbreiðslu á þessari veiru bara eins og veirum almennt, það einstaklingsbundnar sýkingavarnir. Tekst okkur að sannfæra og viðhalda þessum áróðri að fólk passi sig, þvoi sér hendurnar, þetta einfalda. Og mér sýnist að maður þarf nú ekki að horfa langt í kringum sig til að sjá að fólk farið að slaka á þessu þó að sé ekki farið að slaka á því hér inn í þessum sal. Þannig að ég held að í framtíðinni, ef við lítum aðeins inn í framtíðina, þá sé ólíklegt að við fáum hér útbreiddan stóran faraldur, eins og þessi faraldur var í febrúar. Ég held að einstaka smit við munum sjá það áfram, held ég, og ég held að sé mögulegt að við munum fá litlar hópsýkingar eins og við fengið í ýmsum bæjarfélögum, en við erum líka búin að fá mikla reynslu í því hvernig á að eiga við svona litlar hópsýkingar í bæjarfélögum. Þannig ég held að innviðirnir séu nokkuð góður hvað þetta varðar. Nú verkefni næstu vikna og mánaða, hver eru þau eiginlega? Það í fyrsta lagi þurfum við náttúrulega að tryggja þann árangur sem að náðst hefur verið. Við þurfum að gera það með því að halda innviðum okkar áfram öflugum og við munum halda áfram með það að reyna að vera að taka sýni eins mikið eins og hægt einangra þá sem að greinast pósitífur á þessu prófi og beita sóttkví, beita smitrakningu eins og við höfum gert og smitrakningateymið sem samanstendur af lögreglumönnum eða fólki frá almannavörnum og heilbrigðisstarfsmönnum mun verða áfram að störfum.
Nú það þarf náttúrulega að tryggja og skilgreina innviði á sjúkrahúsum og heilsugæslunni og ég held að menn séu búin að fá góða reynslu og sé kannski nokkuð ljóst á þessum stöðum hvað þarf til, hvernig þarf að bæta aðstöðun á þessum stöðum og það komið áhættu mat frá stóru sjúkrahúsunum og líka frá heilbrigðisstofnunum á Íslandi hvað þetta varðar. Nú við erum áfram með góðan lager af hlífðarbúnaði. Við erum með birgðir af lyfjum og vökvum og vorum með það strax þegar þessi faraldur byrjaði. Og svo náttúrulega eins og ég sagði áðan, stóra verkefnið það að tryggja og viðhalda árvekni almennings hvað varðar einstaklingsbundnar sýkingavarnir. Þetta verður stóra verkefnið og sem við þurfum sífellt að hamra á þangað til allir verða kannski búnir að fá leið á þessu. En vonandi kemur það ekki niður á árvekninni. Nú, og svo það spurningin með hvernig getum við þá ef við reynum að bæta innviðina og vera eins mikið í stakk búin til þess að fást við framtíðarsýkingar, litlar hópsýkingar til dæmis. Hvernig getum við tryggt það sem best að veiran komi ekki hérna inn í landið aftur erlendis frá? Eins og ég sagði áðan þá töluvert fóður hér ennþá til staðar með kannski 1–2% algengi af sýkingunni. Getum við beitt einhvers konar takmörkunum á landamærum til þess að hindra að koma í veg fyrir það að þessi veira komi hér inn? Og í mínum huga þá svona 3 möguleikar í stöðunni. Það annaðhvort að bara opna upp á gátt, hleypa öllum inn og vera ekkert að spá meiri í það. Ég held að það væri óráð að gera það á þessari stundu. Það kann vel að vera að þetta kemur að þeim tíma en hvenær það verður óljóst. En ég held að það væri virkilega að bjóða hættunni heim ef við myndum gera það. Við myndum fá, held ég, mikið af sýkingum, annaðhvort með Íslendingum sem var að koma erlendis frá eða útlendingum. Nú getum við lokað landinu alveg og ég minna það að landið ekki lokað núna. Það töluvert mikið af fólki að koma hérna inn í landið sem sett í sóttkví. Þetta fólk sem kemur hér í ákveðnum vinnutengdum ferðum og beitt ákveðinni undanþágu eða útfærslu á sóttkví, svokallaði sóttkví B, sem allir fara í og það einhverju hundruðir manna hér núna. Núna um 800 manns í slíkri sóttkví hér á Íslandi. Þannig að landið eins og það núna ekki lokað og við höfum ekki verið að fá nein vandamál frá þessum einstaklingum sem komin. Getum við lokað landinu algjörlega? Það mjög ólíklegt að það sé hægt. Ef við ætlum að loka því ennþá frekar, ég held að það myndi skapa gríðarleg vandamál og það myndi sennilega seinka kannski komu veirunnar hingað inn bara í nokkra mánuði, einhverju mánuðum. Þannig að þá það spurningi, getum við beitt einhvers konar stýringu á því hvernig fólk kemur hér inn. Og það það sem við höfum lagt til, það þessi svokallaða sóttkví B sem við erum að beita núna. Það spurningin alþjóðlega samvinnu, getur alþjóða samfélagi komið sér saman einhvers konar ferðalög og millilanda staðan ekki þannig núna, það engin alþjóðlega samvinna í augsýn núna. Getur Ísland komið með einhverja tvíhliða samninga við önnur lönd? Það líka mjög erfitt vegna þess að, í mínum huga vegna þess að það bara mjög erfitt að fá nákvæma upplýsingar útbreiðslu veirunar í öðrum löndum og eins og staðinu núna þá væri það mjög erfitt nema menn vildi gera það á einhverjum pólitískum grunni. Nú hvað með vottorð hægt að einstaklingar sem hafa fengið staðfesta sýkingu af COVID með raunverulega góðu prófi, mér finnst að þeir eigi að geta komið inn. Ég lít svo á að einstaklingar sem hafa fengið þessa veiru fá hann ekki aftur og ber ekki með sér veiruna. Það verið að líta á PCR-mælingu fyrir komu í heimalandinu. Það mörg lönd sem hafa tekið það upp nokkrum dögum fyrir komu. Mótefnamælingar gegn veirun eru frekar óáreiðanlega núna. Það erfitt að átta sig á því hvaða próf eru raunverulega örugg og ábyggileg. Þannig eins og staðinu núna erfitt að átta sig á því. Og svo skimun á landamærastöðum. Og það til að bæta við hitt. Þannig að ég held að það sé raunhæfur kostur að gera það, að bæta, en það krefst mjög mikilla vinnu. Það þarf að skrá og það þarf að koma á laggirnar ákveðnum gagnagrunnum. Þetta spurning afkastagetu til þess að höndla þessi sýni og sýnatökur
og það eru ákveðin plön í gangi með það. Það þarf náttúrulega að efla upplýsingar til ferðamanna varðandi þessa veiru og veikindi og hvernig hægt að nálgast heilbrigðiskerfi ef veikindi komu upp. Við þurfum að vera með aðstöðu til einangrunar og sóttkvíar fyrir þetta fólk eins og við höfum verið með fram að þessu. Við höfum búin að vera með það allan tíman. Og svo alltaf spurningin, hversu góð þessi rannsókn raunverulega til að finna veiruna hjá einkennalausu fólki. Hún ekki fullkomin og það alveg ljóst að það einhver sem myndi sleppa í gegn, en hún í mínum huga eitt af besta sem við höfum. Þannig að ég held að við getum sagt, ef við myndum beita öllum þessum aðferðum sem ég var að telja upp áðan og svo skimun, að þá erum við að lágmarka þessa áhættu á því eins og hægt að ferðamenn komi hingað inn með þessa veiru. Þannig að þetta það sem planið núna og það verið að vinna því hörðum höndum að þetta geti tekið gildi 15. júní samkvæmt ákvörðun ríkisstjórnarinnar og það eru komna tillögur frá mér til heilbrigðisráðherra sem að ríkisstjórnin hefur samþykkt sem að beinist að öllu þessu sóttkví, beita því vottorðum, skimunum og stemt á opnun 15. júní. En það eru fjölmargir aðilar sem að þurfa að koma að þessu og þeir eru taldir hérna upp og vafalaust hafa einhverju gleymst. Þannig að þetta mjög stórt verkefni, þetta áskorun, en þetta líka fjárfesting til framtíðar. Vegna þess að þessi aðstaða og þessi nálgun að skima og standa vel að því að reyna að forða sýkingar frá Íslandi hefur verið svolítið vanrækt. Þannig að þetta fjárfesting, þetta ekki bara peningar sem við erum að nota í nokkra vikur, þetta fjárfesting til framtíðar og ég held að ég að líta á það þannig. Takk fyrir. Þakka fyrir Þórólfur. Ég vil biðja þá sem eru með spurningar eða athugasemdir eða vangaveltur að rétta upp hönd og það verður komið með hljóðnemann til ykkar. Jón Magnús, gjör svo vel. Sæll, takk fyrir mjög gott erindi. Ég vildi bara hafa þetta stutt varðandi tilfelli sem við grunum að séu COVID-19 því að eins og segir skimunin kannski nær ekki til allra. Hvaða verklagsreglur verðum við með varðandi hvenær við eigum taka sýni úr einstaklingum hér heima? Við erum að tala að taka úr einstaklingum, þetta meina ferðamönnum? Nei, þá bara Íslandi. Bara einstaklingum kemur á heilsugæslu eða á spítala, með einkenni sem að gæti samrýst COVID-19, erum við bara að fara að taka sýni úr öllum sem að koma með efra undur að fara einkenni. Já, við erum með ákveðnar ábendingar fyrir sýnatöku og ég held að við erum að halda því áfram að við höfum verið að hvetja heilsugæsluna, við höldum reglulega fundi með heilsugæsluna þar sem við erum að hvetja á til að taka fleiri sýni heldur en færri og ég held að við þurfum að halda því gjörsamlega áfram vegna þess að veiran hún hefur sýnt á sér mismunandi andlit þannig að við þurfum að vera aggressív í sýnatöku. Inga, gjör svo vel. Já, takk fyrir. Inga Þórsdóttir heiti ég. Mér langaði til þess og forseti heilbrigðisvísindasviðs og fyrst ætla ég að þakka ykkur fyrir þetta frábæra málþing sem mjög spennandi fyrir okkur öll hérna. Mér langaði þess að spyrja, nú var það þannig að margir héldu og það voru sérfræðingar sem að sögðu meðan að faraldurinn náði sem lengst hérna, sýkingar voru sem flestar, að maður þyrfti að vera verulega veikur til þess að greinast. Að maður þyrfti að minnsta kosti að vera asviti kvefaður. Og munum við þá geta skimað eða greint þá sem kom að Keflavíkur flugvöll, sem eru kannski sýktir og kannski ekki. Hversu næmt sem þess að prófið? Hvernig nær skimunin þeim sem eru sýktir? Jú, það reyndar þannig, reyndar eru ekki, mínum huga ekki alveg nógu góðar upplýsingar áreiðanlegar hversu næmt prófið er. Það náttúrulega ákveðin gluggi frá því að degi 0, þegar þú smitast, þá mun prófið örugglega ekki finna þann smitaða. Síðan líður einhver tími, geta liðið og 50% af einstaklingum orðnir veikir eftir 6 daga og það talað að hámarksnæmi prófsins verði þegar einstaklingar rétt kannski áður en að viðkomandi veikist eða það bil þegar hann að veikjast. Þannig að það hérna gluggaperjóta nokkrum dögum þar sem að næmið ekki nógu ákjásanlegt. En ef við, þess vegna tala ég að lágmarka áhættuna. Þú nærð ekki öllum, en þú nærð örugglega einhverjum. Og við höfum það úr okkar gagnagrunni. Við höfum til dæmis verið búin að fara í gegnum það að einkennalausir einstaklingar sem hafa verið skimaðir
hversu líklegt það að þeir greinist það bil viku seinna með jákvæðu prófi? Það eru mjög fáir til dæmis. Þannig að við erum með þessu að lágmarka áhættuna en við erum ekki algjörlega að koma í veg fyrir hana. Þakka þér fyrir, Þórólfur. Það eru 2 hendur hér á lofti en það togast hér á mér fundarstjórinn og sá sem að vill fá svar við fleiri spurningum. Ég ætla að leyfa eina spurningu viðbót örstutta frá Guðbjörgu Lindu, síðan verðum við að halda áfram. Gjör svo vel. Já, takk fyrir. Guðbjörg Linda heiti ég, prófessor hér og aðstoðarrektor vísinda. Kæra þakki fyrir gott innlegg. Bara örstutt, ég er að hugsa appið, smitrakningarappið. Ég heyrði einhvers staðar nýverið að það væri kannski enn mikilvægara að fólk aflaði sér þess núna heldur en áður. Og þá er spurningin, veistu hversu stór hluti þjóðarinnar hefur hlaðið niður slíku appi eða þessu appi? En kannski enn frekar, hve mikil hjálp eru við í því? Hversu margir eða hversu stórt hlutfall þeirra sem hafa verið sendir í sóttkví hafa verið sendir á grundvelli upplýsinga úr appinu? Takk. Það 150.000 símtæki sem hafa hlaðið niður appinu á Íslandi og ég ekki með tölur það nákvæmlega hversu margir hafa, vegna þess að þetta hjálpartæki rakningateymisins þegar þeir hafa samband við fólk og þau segja þar að þetta sé gríðarlega hjálplegt í að fólk muni eftir því hvar það var á síðustu 4-5 dögum til dæmis. En við höfum ekki beinharðar tölur til að sýna akkurat fram á vegna þess að þetta blandast inn í hefðbundna rakningu. Kærar þakkir, Þórólfur. Það eru fleiri hendur hér í salnum en því miður verðum við að halda áfram.